Það er vesturinn Reisti sem að styrkir þessa útsendingu. Sex óvermenni sem tóku þátt í Reisti 90 í ár. Fyrsta skal telja Bill Kastmaður frá Bandaríkjunum, 192 cm á hæð og 150 kg. Sterkasti maður heims í 3 ári röð. Eitt furðulegasta met sem hann hefur sett er eflaust heimsmet í gullfiskavati, 600 stykki. Það er ekki maður vona að fiskistofan landsins að orðið hrætti þegar hann fyrtist hér, en þrátt fyrir þetta er Kastmaður hinn ljúfasti náungi þar til hann byrjar að keppa. Þá verður hann stundum óljóst í hita leiksins hvað má og hvað má ekki. Bandaríkjamaðurinn Oddi Wilson er 205 cm á hæð og hann er 185 kg. Oddi er oftast kallaður Martröðinn, þar sem að keppiröndar hans óttast hann mjög þegar að komið er í keppni. Oddi var maðurinn sem tók metið af Kastmaður í kraftlyftingum árið 1989 og lyfti hann þá samanlagt 1102,5 kg. Oddi er mikill matmaður og borðar hann til dæmis 4 kg af hakki í mál. Þá er komið að breytunum tveimur. Jamie Reeves er 190 cm á hæð og 150 kg. Jamie er stundum kallaður Járnmaðurinn. Hann var sterkasti maður í heimi 1989, tók þá titilinn af Jóni Páli. Það er álit margra sem við þá afbrunum að hér sé kominn maður töluvert sterkar en Capes var nokkrum tíma og húmor er aðalsmerki Jamie. Adrian Smith er samlandi Jamie Reeves. Adrian kemur inn í kraftaíþróttir eftir að hafa verið einn af bestu vaxtarræktarmönnum Englendinga. Adrian telst léttur af afbrunamann að vera en enginn ætti að vanmeta þennan kappa. Þá er það Magnús Veir Magnússon. Hann kemur frá Íslandi eins og allir hægt að vita. Ég er heima á Frónum meistarakosti og við höldum auðvitað með honum. Hann er 190 cm á hæð, 125 kg og Evrópumeistari í kraftlyftingum 1988. Magnús er maður framtíðarinnar í kraftakeppninni. Og við stöndum líka með Hjalta Árnasyni frá Íslandi. Hann er 188 cm á hæð og 135 kg. Hjalti Árnason hefur verið leiðandi nafn í kraftlyftingum undanfarin ár. Hjalti var fjórði Evrópubúinn til að lyfta 1000 kg í samanlögðu. Hjalti lyfti þyngstu réttstöðulyftu sem lyft var á Evrópumótinu í Reykjavík árið 1990. Og þá skulum við drífa okkur í keppnina sjálfa. Það var 2 keppnisdagar að ræða. Fyrir dagurinn fór fram fyrir utan Jarlinn, Sprengisandi, og það var föstudaginn 2. nóvember. Fyrst var að ræða trukkadrátt á fótum. 2 trukkar eru dregnir 25 metra og verða keppendur að draga á báðum brautum. Magnús Veir á hér í höggi við Adrian Smith. Vegalengdin er 25 metrar. Þarna var einstaklingsgrein að ræða, en ýmist var einstaklingskeppni eða liðakeppni að ræða. Þessi trukkar vega hvorki meira ný minna en 8,5 tonn. Tími Magnúsar var 29 sekundur og 50, en tími Adrian Smith 35,17. Og einhver líkar en að Bill Kastmaður fýði þessari grein. Og þá er það þegar Jamie Reeves frá Stóra-Bretlandi og sjálf Martröðin, Oddi Wilson frá Bandaríkjunum. Nú, Oddi er mun þyngri heldur en Jamie og ekki því að eiga auðveldara með að rífa trukkinn af stað. En nú kosti því að Jamie sé í betra úthaldi, en hvort það kemur að sjá ekki hér fyrir Oddi skal ekki segja. Og við getum séð hér hvað Oddi á í raun og veru auðvelt með þetta. Trítlar með 8,5 tonn á bakinu, 25 metra vegalengd. Kemur hér í mark af undan Jamie sem að virtist eiga í erfiðleikum. Oddi fékk þarna besta tíman til þessa, 28,34 sekundur, en Jamie 30,20 sekundur. Magnús er því í öðru sæti þegar þarna komið sögur. Og þá er það tröllið Bill Kastmaður og Hjalti Úrsus Árnason.
Hjalti vinstra megin og Bill tilbúinn hægra megin. Bill Kastmaður á mun auðveldra með að rífa trukkinn af stað. Og það mikill munur á stílnum á þessum köttum. Hjalti tekur mun styttri skref. En betri taktur í Bill Kastmaður. Því má bæta svo við að keppendur ertu meina að það væri erfiðar að draga þann trökk sem Bill dregur nú. Brautin lægi öðruvísi en það kom ekki sög fyrir Bill Kastmaður sem var þarna á undan Hjalta. Bill fór þessa 25 metra á 29,27 sekundum en Hjalti á 29,99. Óti átti því enn besta tíman. En þá er það seinni umferðin og nú hefur Adrian Smith fært sig hingað yfir til okkar. Og nú gekk honum mun betur. Adrian þarna töluvert á undan Magnúsi með tíma 30,37 sekúndur, tæpum 5 sekúndur betri tíma heldur en áður, en Magnús með mun lakari tíma 33,63. Og nú það Jamie Reeves og Oddi Wilson aftur, þeir hafa skipt trukk og braut. En það var einhver líkar en að Jamie Reeves var ekki verundur þessa keppni búinn. Og Oddi hleypur með trukkinn. Óti fékk hér tíma 28,87 sekúndur, mjög svipaða tíma hann fékk fyrr, en Jamie fékk tæpum 7 sekúndum lélegri tíma heldur en áður, 37,74 sekúndur. Þetta olli því að Jamie lendi í neðsta sæti í trukkadrættinum en Óti hefnaði í öðru sæti. Magnús Ver lendi í fjórða sæti en Adrian í fimmta. Og þá er það Bill Kastmaður og Hjalti. En Bill Kastmaður virðist ráða yfir mun betri tækni heldur en Hjalti. En það má ekki gleyma því að bandaríkjamennirnir hafa jafnframt yfir miklum fótastyrk að ráða. Bill Kastmaður hlaut langbesta tíman í trukkadrætti, 26,86 sekúndur. Bretarnir lendu í tveimur neðstu sætunum og þak af óhjákvæmilega til kynna að baráttan stæði á milli bandaríkjanna og Íslands. Þá var komið að bíladrætti, en þar unnu kempurnar saman. Hér dregur Magnús Ver Magnússon bíl og hann dregur bílinn til skilda vegalengd og leið og hann hefur lokið þvíverki. Þá tekur Hjalti Árnason við og ekki vantar keppniskapið hjá Hjalta. Ágætu sprettur hjá Hjalta Árnasonni. En þá er það bandaríski bánsinn út í Wilson. Mikill kraftur í þessu hjá lafthröðinni. Hann er eldfljótur. Og þá öskrar Bill Kastmaður eins og þurs. Keppnin hún greinilega kom til með að standa á milli bandaríkjamannanna og Íslendingana en þriðja lota er eftir í útigreinum og það eru þeir Hjalti og Magnús Ver sem draga trukk hér fyrstir í sameiningu. Þeir stóðu sig ekki vel strákarnir okkar hér, 46 sekúndur koma 20 var tími þeirra. Það var kannski tíminn í þessari grein, en þetta er svolítil spurning um samhæfingu og ekki síður tækni. Það er
Þarna kom styrkur bandaríkjamannanna vel í ljós. Þeir náðu frábærum tíma, 41.81. En þá komið að Bretunum sem að réttu aðeins úr kútnum í þessari grein. Þeir lentu í öðru sæti, fengu 4 stig. Tíminn 43.29 sekúndur. En við skulum sjá hér aftur sín tækt viðureign þeirra Hjalta og Bill Kastmeyers í klukkadrættinum, en þar var geysilega harða keppni að ræða. Yfir fyrir kemistaginn. Bandaríkjamenn voru þá í efsta sæti og hlutu 19 stig. Ísland í öðru sæti með 15 stig og England í þriðja sæti með 11 stig. Þá var að drífa sig inn í Reiðhöllina, en þar beið aðal kemistagurinn og fyrst var steinkast að ræða. Hér Jamie Reeves. Hann kastað fyrstur. Steinninn 25 kg. Og heimsmetið í þessari grein 8,77 metrar. En það á Bill Kastmeyer setti það í Montreal í Kanada árið 1988. Næstur á pallin Magnús Veðar Magnússon frá Íslandi. Og hann til alls vís. En Jamie Reeves kastaði steininum 6,86 metra og þá var að sjá hvort að Magnús ver séu honum ekki fremri. Magnús er stór og sterkur. Mikið kast hjá Magnúsi, fer það yfir 7 metra. Hann er samt ekkert sérstaklega ánægður með þetta. Nú það var mikill fjöldi áhorfenda í Reiðhöllinni þegar þessi keppni fór fram. Og þarna vildi Bill Kastmeyer eitthvað hjálpa til við að mæla. En þetta kast reyndist rúmir 7 metrar. 7,04 metrar. Og þá er það Bill Kastmeyer, heimsmeistari sjálfur, raunar heimsmethafi, í þessari sérstöku grein. Fyrsti maður í sögunni til að lyfta 1.100 kg í samanlöðu. Það er að segja að þeim grein í kvartöfninu. Ég grein að þetta er sá leistu lyfta. Og hann býr þarna í hæginn, hann er ekki alveg ánægður með þetta. Strekkir beltið. Þetta er óvarlegt kast. En samt talsvert frá heimsmeti. Þessi maður á 300 kíló í Bethersu. En þetta kastar vel yfir 7 metra. Og Bill Kastmeyer er ósáttur við þetta. Vildi kasta miklu lengra. Þetta er 7,30 metra langt. Og þá var það Adrian Smith
frá Bretlandi. Og já, þetta var frekar stutt hjá honum. Adrian Smith er smávaxinn og virðist ekki ráða yfir sama styrk og keppinautar hans. En hann er eldsnöggur og það kann að nýtast honum í þeim greinum sem framöndan eru. Þetta kast var 6,24 metrar. Og þá er það Hjalti Árnason, hann er kominn á pallinn. Og ég er vel kvattur áfram. Hjalti er ósérlífinn og mikill keppismaður. Tvíðurétt kast hjá Hjalta. En hann er þó ekki að þeyta grjótinu yfir 7 metra. Og þetta kast var 6,79 metrar. Það er 6,79. Vantaði þarna hersluminni hjá Hjalta að ná lengra kasti. Og þá er það bánsinn óverulegi. Martröðin Ódýr Wilson, vinsæll meðal áhörfunda. Og hvað gerir Ódýr Wilson? Langt kast í honum, kastar vel yfir 7 metra. Þótt Ódýr Wilson sé nýgræðingur í aflraunamótum af þessu tagi, þá hefur hann staðið sig mjög vel í þeim öllum. Og hann vann 4 greinar af 8 í Finnlandi í keppninni sterkasti maður heims á þessu ári. Þetta kast mældist 7,76 metrar. Nú þá var aftur komið að Jamie Reeves. Og hann kastaði 6,86 metra síðast. Þetta er hans seinna kast. Og þetta kast var með svipuðu sniði og það fyrra. Og fyrir þessi tvö köst fékk Jamie Reeves 3 stig. Bill Kasmaer kastaði 7,42 metra í seinna kastinu og hann fékk 5 stig og lenti í öðru sæti. En Ódýr Wilson kastaði 7,82 metra í seinna kastinu og hann hreppti því 6 stig og lenti í fyrsta sæti. En við skulum ljúka steinakastinu, seinna kasti Magnúsar, það var lengsta kast Íslendings í þessari keppni, 7,15 metra. En Magnús Sver lenti í þriðja sæti í þessari grein. Odie, this was rather light for you. Yeah, you know, I'm just having a good time. You know, I'm not really in shape to do these events, but I'm having fun. Healthy asked me to come over for the show, and it's a real good show, so I decided to come over and just do the best I can, you know. What about the next event? Not very good for me. I think it's going to be a battle between Bill Kasmaer and Jamie Reeves and Healthy Anderson. I think that's what it's going to be. I am a weak elbow, so I'm going to do the best I can in this one. So we're going to see what happens. Martröðin Ódýr Wilson lenti í efsta sæti í þessari grein. Hann fékk 6 stig, Bill Kasmaer fékk 5 stig, Magnús Sver lenti í þriðja sæti, hann fékk 4 stig, Jamie Reeves var fjórði með 3 stig, Hjalti Árnason fékk 2 stig og hann hafnaði í 5. sæti og Adrian Smith varð 7. með 1 stig. Fischer, Tyrolia, Dagstein, toppmerkin í skíðavörum. Falkin.
Í lífi okkar Íslendinga er bókin jafn sjálfsagður þáttur og hafið og jafn mikils virði. Það er því ríka ástæða til að fagna því að verða á bókum hefur lækkað. Gefðu bækur, jólagjöf. Félag íslenskra bókaútgefenda. Þá var komið að grein sem kallaðist rafkímalifta, en var þó nokk meira. Hér var liðakeppni að ræða og annar keppandinn í hverju liði af því að byrja á því að halda rafkemi út frá líkamanum með útrétta handleggi eins lengi og mögulegt var. Nú fyrir Bretland byrjar Jamie Reeves, Magnús Weir byrjar fyrir okkar hönd og Odie Wilson byrjar fyrir hönd Bandaríkjamanna. Nú þegar menn höfðu gefist upp með rafgeiminn, þá skiptu þeir stöðu og þeir Adrian Smith, Hjalti Úrsus og Bill Kaspmeyer áttu þá að taka kippu af 2 litra bókflöskum, 2 slíkar hver þeirra og halda þeim með útréttum handleggjum eins lengi og mögulegt var. En við skulum sjá hvernig þeim köpum gekk með rafgeiminn til að byrja með. Og þá byrjaðir og það þarf vart að taka það fram að hér reynir fyrst og fremst á handleiki og axlir. Mér skal ekki undra þó að þeir hafi fengið töluverð góðan skammt af vöðvabólgu eftir þetta. Þá má sjá glöggt að þeir Magnús Weir og Odie eru með hanska við þessa iðju en ekki Jamie Reeves. En fyrirfram þá máttu nú búast upp því að Odie væri svona sterkastur í þessu. En Magnús hefur mikið keppniskap. Og nú má sjá að Odie er farin að þreytast og Jamie Reeves, en Magnús virðist eiga nokkuð mikið eftir. Odie gefst fyrstur upp og þá er það Bill Kaspmeyer sem tekur upp kippurnar af kokklóskunum, en þess má geta að það er samanlagður tími sem gildir. Þannig að það er mestum verkt fyrir þá að vera snöggir að skipta og nú sjáum við að þeir halda kippurum af kokklóskunum með útrétta handleggi. Og hér reynir á upphandleggsvöðana fyrst og fremst. Adrian Smith sýnist nú stuttur við hliðina á þessum kraftajöfnum, en skulum minnast þess að Adrian Smith er 1.84 á hæð, en hér er hann nú alveg að stigast undan þessu og þeir gefast fyrstir upp Bretarnir. Nú er það keppni á milli Íslands og Bandaríkjanna. En Bill Kaspmeyer gefst upp og Hjalti og Magnús Sigurafi hér fjöldu út í 2:35 sekúndur og fengu 60. Bandaríkjamenn held út í 2:32 sekúndur en Bretarnir í 2:23 sekúndur. Hjalti, það var íslensku sigur í þessari grein.
Það komið tími til, tvær greinar búnar og einn íslensku sigur. Þetta er mjög erfið keppni, það eru ennþá fimm erfiðar keppnisgreinar eftir. Það hafa margir spurt mig hvort við vinnum með þessa keppni eins og allar aðrar. Standardinn eru að hækka í sportinu, við gerum okkar besta og ég er ánægð með íslenska sigur einu sinni. Þetta eru ótrúlegir aðstæðingar. Þetta eru best í heiminum og við erum að keppa á móti þeim. Það er heiður að hafa það hérna og ég vona bara að við höldum áfram að sigra. Þessi keppni er ekki búin ennþá, hún er ekki búin fyrir síðasta greinin er búin. En það er engin skjálfti í njánum? Hann er örlítið. Og þá er komið að krattahleðslu en við skulum renna aðeins yfir stígin eftir aðgjumælíftuna. Bill Kastmaður og Oddi Wilson eru með 11 stig í einstaklingskeppninni en Magnús Ver með 7 stig, Hjalti Úrsvöls með 6 stig, Jamie Reeves með 4 og Einhjón Smith með 3 stig. Og hér erum við, eins og ég sagði, að fara yfir stöðina í einstaklingskeppninni. Og það var harður slagur í krafthleðslunni en þar glímdu jötnarnir við vörubíladekk og áltunnur. Og hér var keppni hörð milli bandaríkjamanna og Íslendinga. Oddi Wilson var þarna fyrstur. Dekkin voru ekki mjög þung en hins vegar erfið viðraukar. Við sjáum hér að Oddi Wilson er fyrta sterkur en Hjalti Árnason er fljótari. Og hann tryggði því Íslendingum sigur í þessari grein eins og við fáum að sjá hér í hægri endurtekningu. This was really hard. Oh, well, a tough competition. I cruised through that one. OD grabbed three of the pieces, so he did most of the work. He's the one that should be over here talking to you. Oh, yeah? He took the barrel by himself. He came back and got two more tires. I just cruised in between him. There were five pieces. He hauled ass. What about the next event? Oh, we haven't been told what it is yet. It's left to the promoter and one of the competitors, L.T. Arneson. This is his show. Well, that's a secret. Well, we don't know what to expect. We haven't been given, we've given a list of events, but we surely don't know which one is in what order. Are you optimistic? Am I optimistic without a doubt? There are three more individual events left. If I do well enough in those, I win the individual competition. Obviously, we're going to win the team competition. Bjartir Kappi Bill Kastmaður, en þá skulum við renna yfir úrslitin í þessari grein. Íslendingar urðu þarna hlutskarpastir. Þeir fóru þessa vegalengd á 22,44 sekúndum og fengu 6 stig. Bandaríkjamenn fóru vegalengdin á 22,50 sekúndum og fengu 4 stig og Bretar rákulestina fóru þessa vegalengd á 29,44 sekúndum og fengu 2 stig. Við skulum þá að lokum velta fyrir okkur stöðunni í liðakeppninni eftir krafthleðsluna. Bandaríkjamenn eru í efsta sæti með 38 stig, Íslendingar í öðru sæti með 33 stig og Bretarnir í þriðja og neðsta sæti með 19 stig. Við látum þetta nægja í kvöld en sjáum svipmyndir frá síðari hluta á fimmtudaginn kemur, verðið sæl. Alltaf tveir keppendur keppa í einu og fyrst spurði það þér Adrian Smith frá Bretlandi og sjálfur Oddi Wilson eða Martröðin frá Bandaríkjunum. Ísastunnurnar eru 75 kíló að þyngd. Og Oddi Wilson fer með þetta eins og smábarn. Hér klárar hann á 30.99, Adrian Smith fer þetta á mun lengri tíma og á mun erfiðara með þetta 37.88 sekúndur.
Adrian Smith virðist lágur vesti en hann nú þó 184 eða 184 cm. Og þá var það Hjalti og Jamie Reeves. Jamie Reeves nær strax betra starti. Er léttur á sér. Enda þótt hann þurfi að bera 150 kg auk vísistunna. En aðal Íslendingana í þessum keppnum hefur verið snerpan og hér sjáum við Hjalta. En Jamie Reeves misti tunnuna og auðvitað tafði það fyrir honum. Hann virðist ekki ná sér á strik hér í síðari lutanum. Frekarinn þeim fyrri og Hjalti fær tíman 31.84. Mun lakari tími heldur en hjá OD. En Jamie Reeves... Og þá voru það erkifjendurnir Magnús Sverr og Bill Kastmeyer. Og hér verður gaman að sjá baráttuna. Magnús geysilega fljótur. Og hefur náðu góðu forskoti en missir tunnuna hérna. Var óheppin Magnús. Og nú hefur Bill Kastmeyer náð forskoti góðu. Og enn má sjá snerpuna í Íslendingum hversu mikil hún er. Og Magnús nær að vinna upp þetta forskot og þeir enda þarna hnífjafnir með 24 sekundur, 79, langbesti tíminn hjá þessum geysi hörðu keppendum hér. En ef Magnús hefði ekki orðið fyrir þessu óláni að missa tunnuna, þá hefði hann farið létt með þetta. Magnús, þetta var alveg ótrúlega tvísýnt. Já, misti eina tunnuna þetta aðeins, hægði mig aðeins niður. Ég náði að vinna það upp aftur og ná honum. Já, það sennilega gekk sigurinn þér og greipum þar. Já, má segja það. Svona er þetta stundum. Hvað er framhaldið hjá ykkur félögunum? Það var eftir að setja lóða á. Í keppninni eða? Já. Það gáði ekki þetta. Það eru tvær, neða þrjár eftir. Ég held að getum gert þeim lífið leitt. Og það gerðu þeir félagarnir Hjalti og Magnús og hér kemur Hjalti Árnason í drumbaliftu. En þar lyfta menn drumbi og bæta síðan á hann lóðum. Og Hjalti byrjað hér að glíma við 120 kg og fer létt með þetta. Lyfta góð. Og næstur Jamie Reeves frá Bretlandi. Og byrjunar þyngdin hjá honum er líka 120 kg. Hann er ekki vandræði með þetta. Og þá er það samlandi Jamie Reeves
Adrian Smith. Og hann glímir við sömu þyngd og jötnarnir á undan. Og þetta gengur upp hjá Bretanum. Og þá er það martröðin sjálf. Cody Wilson. Og hann lítur að fara létt með þetta. Létt verk hjá Cody Wilson. Og þá er það Bill Kaschmeyer. Gríðarlega öflugur. Mikill keppnismaður. Hann er í gríðarlega góðu formi og það er því létt með þetta. Og þá kemur að Magnúsi. Magnús komst á verðlaunar palla á síðasta Evrópumóti sem framfór hér í Reykjavík. Hann er vanur því að glíma við lóðinn. Já, ekkert mál. Og þá er það Hjalti Árnason. Og það eru 140 kíló. Já, þetta er létt. Það sjáum við bánsan bandaríska út í Wilson. Og þá er það Jamie Reeves. Og hann reynir við 140 kíló á sama hátt og Hjalti. Já, já. Virðist býsna létt. Þá er rauðin komin að Adrian Smith. Þeim smávaxna breta. Og hann er líka að reyna við 140 kíló. Hann kemur þessu upp á brjóstið. Nei. Adrian Smith hefur greinilega reiknað með léttari keppni því að hann hefur ekki búið sér nægilega vel undir þessi átök í reiðhöllinni, en hann reynir þó aftur við þessa þing. 140 kíló. Og þetta stuður skala. En lyftan dæmd ógild. Og þá kemur röðin að martröðinni. Og Cody Wilson reynir hérna við 140 kílógrömm. Mikil átök. Uppforðar. Með glæsibag. Og þá er það Bill Kaschmeyer.
Hann er 150 kg og ætlar að reyna þarna við 140 kg. Hann er óvörulega sterkur þessi bandaríkjamaður. Mikill keppnismaður og gerði áður garðinn frægan í kraftlyftingum. Og hann var fyrsti maðurinn í sögunni til að lyfta 1100 kílóum í samanlögðu í kraftlyftingum. Já. Fer á loft eins og mjölpóki hjá honum. Og þá kemur Magnús Veig. Og það eru 150 kíló á stönginni. Það var greinilega ekki ástæðalausu sem þessi kappi náði í gullverðlun á Evrópumótinu í kraftlyftingum. Það var að Hjalti. Og Hjalti þarf að reyna við 150 kíló. Hjalti Árnason er sjálfur 135 kíló. Og þetta gengur hjá Hjalta. Og hann er ánægður með þetta. Og þá var það Magnús. Og nú eru 150 kíló á stönginni. En Magnús er sjálfur 125 kíló. Já. Ótrúlegur kraftur í Magnúsi. En þá kemur Jamie Reeves. Æja, hann bóður líka, hann kemur 50 og meira fyrir. Hann þarf með 50 og meira. Og Jamie Reeves ætlar að reyna við 155 kíló. Hér vinnur sá sem að lyftir mestri þyngd. Já. Þetta gekk upp. Létt lyfta hjá Bretanum. Og þá kemur martröðin óvörulega. Og það virðist nú einhver beygur í honum. Það eru 160 kíló sem hann ætlar að lyfta mót himni. Nei. Óti Wilson verður hér fyrir áfalli. Það virðist mjög sársaukafullt en Óti Wilson meiddist þó ekki alvarlega. Það var áætlað að Óti Wilson hefði farið úr lið en síðan hrokkið í lið aftur. Sjáum þetta ekki hægt. Fylgist með olnboganum á Óti Wilson, þeim sem er nær okkur í myndinni. Kemur bersýnilega hnykkur á olnbogan. Og þrátt fyrir þetta áfall þá kaus Óti Wilson að halda áfram keppni. Og þá er það Bill Kastmeyer. Krafta jötunum órulegi frá Bandaríkjunum. Hann ætlar að lyfta 160 kílóum hér. Urrar eins og bánsi. Menn eru teknir að lýjast. Hvað hvernig er hann á
lyft miklu, en þetta gengur samt mjög vel hjá Bill Kasmaier. Og þá það Hjalti Árnason og nú ætlar hann að reyna við 160 kg. Hoppar nánast með lóðun hann Hjalti. En þetta gengur þó ekki hjá hann. Hann ætlar þó ekki að gefast upp. Hjalti nú grimmur til þess að ná þessu. Nei, hann verður að gefast upp. En þá það Magnús Verr. Og hann reynir hér við persónulegt met 160 kg. Já, Magnús lyftir þessu og fagnar með tilþrifum. En þá það Bill Kasmaier. Það reynir hér við 170 kíló. Bill Kasmaier sem 150 kíló reynir við 170 kíló. Til þess að ná árangri hér þarf Kasmaier að einbeita sér. Þetta óvörleg átök. Og hann nær drugnum upp á brjóstið og lyftir honum strax upp. Glæsilegur árangur á þessu mikla keppnisspanni. Þá það Jamie Reeves. Og hann ætlar sér að taka 175 kíló. Og sú þyngd nýtt heimsmet. Hann lyfti síðast 155 kílóum. Og fór létt með það. Jamie Reeves á best 172,5 kíló. Og nei. En hann gefst ekki upp. Nei, þarna vantaði herslumuninn. Smith lyfti 120 kg. En forskot bandaríkjamanna hefur þá minkað. En staðan í einstaklingskeppninni þessi. Kasmaier efstur með 22,5 stig, þá kemur Magnús með 17,5 stig, Wilson í þriðji með 17 stig, Hjalti hefur 12, Reeves 10 stig og Adrian Smith rekur lestina með aðeins 5 stig. I got a sore elbow to start with. And just as I was about to lock it out, my elbow popped out the joint. It popped out a joint, and then it popped back in. And it's very painful. So now it's starting to swell. I don't know whether you can see it with the camera, but it's starting to swell. So
I just dropped and I was in a whole lot of pain and then I got it to pop back in. And so now it's just a matter of just letting the swelling go down and kind of like laying off for a while. Are you quitting? I'm gonna do one more event. You know, I'm gonna do the sack. I'm gonna do the sack. I might try the other one, but if it be too much pain in my elbow, I'm gonna have to stop. That's a shame too, because I feel like I could do good in this again. But we'll see. Og þá komið að næst síðustu greininni en það sekkjahlaup. Þeir hlaupa helmingur af keppendum með sekka á bakinu, ákveðna vegalengd, skunda síðan til baka eftir tunnum meðan að félagar þeirra draga sekki eftir gólfinu sem eru rúmlega 100 kíló. Og það Magnús Ver sem langfyrstur hér af þeim Adrian Smith og Bill Kastmeyer. Og fyrstur hann til baka líka. Og þeir eru búnir hér, Oddi Wilson, Hjalti og Jamie Reeves, en við sjáum að Magnús fer svo að létt með þetta. Hinir megin nú koma tilbaka og hjálpa þeim með tunnurnar, en þess ekki þörf hjá Magnúsi. Þeir fengu þarna tíman 21 sekundu koma 74 félagandir frá Íslandi. Og hér sjáum við að það var aldeilis gott að hafa Magnús sem handlangara í múrverkinu. 75 kíló fara svona hjá honum. Já, þeir eru að sækja í sig veðrið, íslensku strákarnir, þeir fengu 6 stig eftir sekkjahlaupið, hlaupið á 21,74, Bretar fengu 4 stig og lögðu aðeins stöðu sína á 22,59 en Bandaríkjamenn hlutu aðeins 2 stig eftir sekkjahlaupið, hlaupið á 33,35. Frekar létt? Já, það komur óvart hvað þetta gekk hratt fyrir. Ég held að þetta mjög erfið dagur, það eru 7 keppnisgreinar á einu degi. Erlendu keppnir eru búin að kvarta mikið yfir þessari keppnishörku og þessum erfiðleikum. En síðasta grein er erfið og hún virkilega þungagrein. Það eru hjólbrosvöld að kæra og við byrjum að hálfu tonni og bara ekki missa greipina. Þannig að þér líst bara ágætlega þetta, framhaldið? Ég vona allan að ég náði eitt af þremur efstu sætunum. Og að Ísland vinni liðakeppni, þá ég hann. Jón Haukur Jensson sem að ætlar að reyna að færa þetta klass sem að var fyrir honum þegar sekkjahlaupið fór fram. Og við sjáum það að þetta nú bara óskaplega mikill meðalmaður að vexti. Hann ná ekki möguleika á að bifa þessu. Heldur þarf að draga þetta til með herkjum og látum. Hlutstuðning áhorfenda. Og þetta sýnir glöggt hversu geysilega sterkir þessir keppendur eru á þessu móti og hér það Bill Kastmeyer sem reynir fyrst við hálft tonn. Þeir mega missa takið einu sinni, þurfa að trítla með hjólburunar 5 metra og eftir það mega þeir ekki missa þær aftur. Þá er lyftan eða aksturum í hjólburunar ógildur. Og hér hefur Bill Kastmeyer mist fökin en hann þarf ekki að gefa sér mikið tíma í þetta heldur fyrst og fremst að einbeita sér eins og við sjáum á svipbrigðinni. Þeir byrjuðu á hálfu tonni og voru komnir vel yfir 600 kíló þegar að síðustu keppendur nýttu þessu hlassi og undan sér og þeir urðu tveir eftir landarnir, Bill Kastmeyer og Oddi Wilson. Við förum samsagt hratt yfir sögu hér í hjólburu ekstrinum og hér það Oddi Wilson sem að trítlar með þetta eins og ekki neitt þrátt fyrir meiðist í olnboga. We're optimistic today, now we can see why. Yeah, I've been in the game a long time. Some people retired me a couple of times already. I may be a little bit older, but I'm not dead. I'm back. I'm here. I'm still competing and enjoying it a lot. What do you think of this competition?
I think it's probably one of the best run in the world. It's got a little bit of the Mark 10 from Canada competition, a little bit from the world's strongest men, a little bit from the team competition. It's very interesting for the crowd. It's got the best athletes in the world here. It was by far the best competition run in 1990. You must be very happy right now. Yes, I'm happy. You know, I finished the competition. I got an injury, my elbow is sore. I got to get back home to my doctor, but yeah, I feel pretty good right now. Yeah. You won the competition between the nations. Are you happy with that result now? Yeah, well, you know, when I first got here, I like to say this on national television. When I first got here, Bill and I had a little argument, and I want to take the time on TV to apologize to him about that because, you know, he is my friend. He's a great lifter. He's a great champion. And I just like to say, on his behalf, I just wanted to do good, you know, so that was it. As far as the team title goes, we won the world title, and then we won this one. I'm always getting hurt. That's because I'm not used to these events, but I'm learning all the time. I've only been doing this for a year, so it was a great show. You know, I like to say hello to John Paul. How you doing? Hope to see you before I leave. He's a real great guy. And I'm having a great time. And I just love the people here. It's a wonderful place. I'm planning on bringing my wife here for vacation. So this is a wonderful place. I really like Iceland. Þeir voru ánægðir þessir heimskunnu kappar hér með þessa keppni á Íslandi og eins og Bill Kastner sagði besta keppni í ár í þessum krafta greinum. Og hér lokastaðan í einstaklingskeppninni. Bill Kastner sigraði með 28 stig, Odie Wilson lenti í öðru sæti með 22,5 stig og Magnús Ver lenti í þriðja sæti með 21 stig. Hjalti í fjórða sæti með 14 stig en Bretarnir rákur lestina, Jamie Reeves með 13 stig og Adrian Smith með 6 stig. Bretar rákulestina með 34 stig. En Heimir og Jón Örn kveðja, verið þið sæl.